On était ensemble depuis 6 ans et demi. L'amour de jeunesse devenu fiançailles, un petit bout de vie qu'on avait bâti à deux, avec nos 2 chats, nos repères, nos rituels. J'étais en master, lui il travaillait. Rien d'extravagant, mais j'avais ce truc rare, une sensation de stabilité. Ça c'est le truc le plus précieux les frérots. Et puis il y a eu B. On va l'appeler... comment on peut l'appeler les frères? Bitch. On va l'appeler Barbara. Barbara, c'est bien. 20 ans, nouvelle collègue de mon fiancé. Elle s'est incrustée dans notre quotidien sans que je m'en méfie. On l'a aidée à fuir une relation toxique, elle a dormi chez nous, on l'a soutenue, elle est devenue une amie. Du moins, je le croyais. En juin, tout a commencé à basculer. Une dispute violente sortie de nulle part, et puis cette bombe. Mon fiancé m'a sorti. Je pense que je suis polyamoureux. Si je n'explore pas, je vais devoir te quitter. J'ai paniqué et j'ai accepté. En fait, ça me rend ouf. Ça me rend ouf. Pourquoi accepter si ma meuf, elle vient me voir et qu'elle me dit qu'elle est polyamoureuse et que moi pas, ça dégage. Soit tu me le dis direct, soit vas-y, c'est ciao. J'ai dit oui à quelque chose qui allait contre tout ce que je suis, juste pour ne pas le perdre, parce que je croyais encore qu'on valait la peine qu'on s'accroche, parce que j'étais amoureuse et désespérée. Le deal était clair, si quelque chose devait se passer avec Barbara, parce que du coup évidemment le mec il a visé Barbara, ce serait à 3, ensemble et jamais dans mon dos. Donc ça c'est plus un trouble et ça je respecte, tu vois. Le truc pour moi qui pourrait potentiellement me convenir le mieux, même si je le ferai jamais, c'est le trouble. Spoiler alerte, il a trahi cette règle, évidemment. Il passait de plus en plus de temps seul avec elle. Pendant que j'étais en déplacement, lui il lui rendait visite. Il s'éloignait et moi je sombrais, jusqu'à craquer. J'ai fouillé son téléphone, permission qu'on avait toujours eu, et j'ai trouvé les sextos. Des dizaines. Certains envoyés alors que j'étais dans la même pièce. Quand je l'ai confronté, il a même pas essayé de se justifier. Il a juste dit « je vais partir ». Et il est resté 1 mois de plus dans notre lit à voir Barbara et me regarder pleurer. Et puis il est parti. Enfin. Et moi je suis resté seul avec mes 2 chats dans un appart que je peux même pas me permettre de payer et à recoller les morceaux. Barbara de son côté m'a harcelé, menacé, traîné sur les réseaux. Et puis plus rien. Silence total. Elle a disparu. Et quand j'ai voulu déposer un carton chez lui, il m'a interdit de revenir. 0 contact. Je dors à peine, je mange quand je peux, j'ai peur de m'ouvrir à nouveau, j'ai peur de refaire confiance, même à des gens qui ont rien à voir avec cette histoire. Et en même temps, j'ai honte d'avoir cédé à un arrangement qui m'a détruite, d'avoir accepté l'inacceptable. J'ai pas seulement perdu un amoureux, j'ai perdu mon meilleur ami, mes repères, mon idée naïve de ce que l'amour devait être. Et le plus dur, c'est d'avoir été celle qui a tout donné et de finir seule, ruinée, avec 2 chats qui attendent qu'on rentre. On n'engueule pas le canapé parce que le chien a pissé dessus, mais aussi de ouf. Moi, je te jure que la Barbara, là, si j'avais été la meuf de l'histoire, comment je l'aurais giflé. Vive les chats, voilà, les chats c'est très bien. Les chats c'est très bien, mais Barbara, comment je l'aurais monté en l'air? Comment ça, déjà, elle me vole mon mec, à la base on était potes, et là c'est pas elle me vole mon mec et ensuite elle me fait des reproches à moi. On est où là? Elle l'a oublié que c'est elle qui l'a aidé dans son ancienne relation de merde. Voilà les gens, ouais c'est ouf. En plus elle l'a aidé, c'est fou. Barbara, je lui aurais roulé dessus, je suis d'accord. Mais sans menace, hein. Elle avait pas accepté aussi, ouais, non sur ça je suis d'accord aussi, ouais. Pas accepté le mec qui lui met la pression dès le début en mode si tu fais pas ça je te quitte. Mais bouge, laisse-moi tranquille, ça dégage. Y a que comme ça que ça marche, hein.